Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añára aziya Arkan Rohingya Education Bureau torfóttun añárar Mastor Nur Muhammad Kullumir erez loiyóre kemp 13 madoggo Arkan Rohingya Education Bureau program soler. Tóile íbar mazé keén keén ór, program íba kiyór somporke soler, ar honnó honnó program íbar mazé házir asé. Tóile yián añára aziya saiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bari gorí zodi onor forisoy gán di faro, beci behétor óibo. Alhamdulillah, beci beci cúkuriya, one añárar hañsé asó de yiánor mazé. Te añár nam óilde Kamal Hussain, Mondu Arkan Uttor Silhali, Arkan Rohingya Education Bureau mazé sáte kessú así. Te alhamdulillah, ehón ede zin niki kamrar modde te, iín óilde beggún añárar Arkan Rohingya Education Bureau ustad ókkol ar zimmadar hozorot ókkol, komiti ókkol. Zodi aziyar ziba mocuwara óiye, íba kiyór somporke óiye? Alhamdulillah, macállah. Añára aziya mocuwara íba goijjí de, añára gada mocuwara endilla gorí, hás gorí zatir elóm íba keéngorí aiddo nosol foijjonto foóñse, ar fuain keéngorí óre elómor mazé torokki ó, kamiyab ó, hás gorí Arkan Rohingya Education Bureau mazé endilla mocuwara añára muntu gorá tákim, incállah. Añára Rohingya fonná íba kiyólla añárattu zanon sa, ar kiyólla foron sa, yián zodi. Sára walor mazé fottí koumottú nizor zuban hoó de yián asé, zuban sára koumor forisoy nái. Te añárar zatir elóm óilde Rohingya zuban, Rohingya elóm íba. Tóile añárar zatir forisoylla, añárar zatir tifi tákibolla, age óite asé, tifi tákibolla buli zuban yián hátolla añáralla zoruri. Añára Rohingya zuban íba muntu zodi improve gorá foré goille, hon torika loiyóre goille behétor óibo? Íbar mazé zodi improve gorá foré hoódde óile, dhoilla bodhoilla manúic ókkolottún íbar mazé mehénnot gorá foribó, koumottú, zatittú hélaf gorá foribó, support diya foribó, foreyattúno mehénnot gorá foribó, foredde student ókkolottúno endilla beci agrohor sáte, dilore kúcir sáte íba hásil gorá foribó. Ar aziya ziba program óiye, íba hon zagar mazé óiye de? Íba óiye de ziyán niki Arkan Rohingya Education Bureau center asé, Thenghali kemp 13 mazé. Aziya ziba niki program goijjé, íbar mazé hon hon báiyore hon hon position mazé raikké de yián zodi hoi faro de óile. Alhamdulillah, ede aziya kessú noya báfe asé zimmadar ókkol entehab gorá giyé. Ede bútore zeén niki naibe secretary gorá giyé, añárar Moulana Abul Kalam sáb secretary age accíl, naibe secretary gorá giyé. Yar fore zaiyóre añárar ek second group gorá giyé, añárar Mastor Solimor fáñti aró sairgúa bái, zeén niki Mastor Rohimullah, Moulana Erfan sáb, Amir Muhammod Hosen bái, endilla fañszon foijjonto lahek gorí zai second group mazé. Yar fore media gorá giyé de, añárar Mastor Anwar Salam bái, yar fore añárar Mastor Sabir Salam bái. Yar fore zaiyóre añárar de asé muhaseb Aminur Sonduk cashier, aró duizon barai, Moulana Solim sáb, añárar de asé Mastor Abdullah age óite asé, Moulana Monis sáb. Yar fore zaiyóre añára mosrufatin kibáfe hóssa goríbo de, endilla yó duizon bará giyé, take arekka cúndor ehón, Moulana Feruz sáb, yar fore zaiyóre Háfez Ayaz sáb. Te alhamdulillah, ibin musolsol jari táibo, zeto añárar board yián kibáfe torokki ó zati elóm laf fa. Onoré beci beci cúkuriya, hás gorí one barir mazé aziyar ziba program asé, íba kiyór somporke óiye de, ar de asé íbar moksud ki, íba hon zagar mazé óiye, ar hon báiyore hon zagar mazé raká giyé de, yián barir mazé añáráre buzái diyé de, yiánolla buli beci beci cúkuriya. Hás gorí añárar mastor sáb ziba asé, ziba niki Nur Muhammod Kullumi asé, íbaró beci beci cúkuriya. Ar zodi mastor sáb ze onor forisoy gán dodde óile ar onore hon zagar mazé raikké Arkan Rohingya Education Board or under e, yián zodi hoi faro de óile bála óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Muhammod Solim, Arkan Rohingya Education Board or mazé talimor zimmadar hísabe, Rohingya fonná Mastor Nur Kullumi zeñtté lóti farar, eñtté lóti incállah hamor mazé jari asé. Mastor sáb ze onor forisoy gán ar onore hon zagar mazé raikké position gán hoile beci behétor óibo. Ei, añár nam óilde Mastor Rofiul Kodor, añí de Mondur Saira farar. Ehón táki de kemp 20 mazé, Arkan Rohingya Education Board or mazé cashier hísabe así. Mastor sáb ze onor forisoy gán zodi dodde óile. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí de Borma Tam Bazaror. Te ehón Kutualang kemp 13 mazé táki. Añí de Arkan Rohingya Education Board or mazé naibe secretary hísabe así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Moulana Solimullah, decór nam óilde Merullar. Te añí ehón sáde ere cashier or naib hísabe tin zonor bútore así. Arkan Rohingya Education Board or under e yián zodi zanai di faro de. Alhamdulillah, onor beci beci cúkuriya. Añí Arkan Rohingya Education Board or mazé cashier hísabe así, ehón filhal kemp 13 mazé así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, cúkuriya. Toi añí Arkan Rohingya Education Board or mazé Añáre raikké de, checkingor zimmadar hísabe raikké. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam Muhammad Hussain, añár bana Fozolbari. Ehón Kutupalong campot así, tóile añára ehón checking group así. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, alhamdulillah, añí bála así. Añár nam Muhammad Irfan. Añí ehón Arakan Rohingya Education Board or mazé checking or zimmadar hísabe así. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Ishaq. Añí de Borma Hoillabangor. Ehón de así Arakan Rohingya Education Board or secretary hísabe así. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añár nam óilde Hafez Hidayatullah, añár bafor nam óilde Shofiullah. Añí Bormar dase Hañsabátar. Toi ehón Arakan Rohingya Education Board or mazé teacher moto así. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Sodul Amin, añár bafor nam óilde Nur Hosen. Añí Mondu Uttor Cúrihalir. Ehón óilde camp 13r Bolla camp or mazé Arakan Rohingya Education torfóttu teacher hísabe así. Onorá fottí zonor beca beci cúkuriya. Foila cúrur mazé Allar cúkuriya, ar tarfore zaiyóre añárar mastor sáb zibá niki Nur Muhammad Kullumi asé, ibár beca beci cúkuriya. Ibá añára Rohingya fuaindor ar de asé Rohingya zuban zibá asé, ibáre keéngorí torki gorí fare ar de asé oinno oinno zubanor dóilla Rohingya zuban hoóde ibá yó duniyair mazé keéngorí popular óit fare, yiánor somporke haz gorér. Ar de asé añárar zibá niki Arakan Rohingya Education Board or mastor sáb ttu loiyóre zedún komitir bái ókkol asé, itaráre beca beci cúkuriya. Añárar aziyar programottú, aziyar program yián mazé céc gorír. Acá gorír onorá fottí zone buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.